Delegasaun husi Guiné-Bissau ne'ebé tuir loloos to'o ona iha Timor-Leste iha segunda-feira ne'e, maibé la konsege tanba tikete viajen seidauk manda mai, no la iha konfirmasaun ofisiál husi parte relevante. Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Jacques Sarmento, hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira iha Estádiu Munisipál Dili, segunda-feira, iha loron 14 fulan Jullu, tinan 2025. Governante ne'e afirma, tuir planu ne'ebé iha, delegasaun husi Guiné-Bissau sei to'o iha loron 14 ohin, maibé realidade atrazu uitoan tanba falla iha komunikasaun. Portantu, delegasaun sira husi nasaun balun ne'ebé sei to'o mai iha loron 16 fulan ne'e hanesan Kabu Verde no Mosambike, enkuantu delegasaun husi Portugal, Angola no seluk tan sei to'o mai iha loron 17 no loron 18 fulan Jullu tinan ne'e. Persen. Agora falta 2 persen de'it. 2 persen ne'e mak sira-ne'e. Ita-nia preparasaun ba serimónia abertura, preparasaun status símbolu delegasaun sira mai, preparasaun ba kondisoens internas, kondisoens nian, atu fó susesu ba atividades jogu desportiva ne'e. Ne'ebé, ha'u fiar katak iha 16, buat hotu-hotu ita konklui. Dia 17 buat hotu-hotu ita konklui. Estádiu sei taka. Agora, tama ba preparasaun, dekorasaun nian buat hotu-hotu. I ita prontu ona para ba dia 19, serimónia abertura. Essa preparasaun ba modalidade sira sei parte ita-nia. Modalidade sira treinu ba iha, modalidade sira liga com fatin. Ohin sira mai tanba sira mós tenke akompaña ba, tenke kona-ba sekuénsia acara abertura nian. Sira balu mai, mai haree, sira mós mai haree, sira mós mai hatene fatin ne'ebé sira tuur, sira delegasaun sira tuur ne'ebé, delegasaun sira tuur ne'ebé, sira hatene. Sira tama husi ne'ebé, sira sai husi ne'ebé, sira hatene. Tanba ne'e ita tuur ne'ebé. I ohin ita-boot sira haree protokolu estádiu nian, protokolu ita-nia estádiu nian mós ohin loron ne'e, para sira hatene, kona-ba ema nia tuur fatin, konvite sira ne'ebé maka sei hasai ne'e, ema sira tuur ne'ebé, tuur ne'ebé, penonton iha ne'ebé, ne'e mós sira hatene, ne'e, para sira, ne'e mós seguransa, seguransa ne'ebé, ne'e, para sira komesa haree situasaun ne'ebé, sira bele fó asegura, bele dirije penonton sira-nia dalan sai, dalan tama, dalan tuur, buat sira-ne'e. Aban delegasaun, delegasaun sira Moçambique. Aban delegasaun. Não, aban seidauk iha delegasaun sira. Aban foin mak tanggal 14. Loos ne'e dehan iha delegasaun sira mai Guiné-Bissau, mas seidauk iha konfirmasaun. Tanba tiket sira atu mai, ita hein hela. Parese ke aban seidauk mai, mais ou menos ke 15, 16. Mas país sira konfirmadu ita. País balu, 16 balu mai, mai ona. Angola sira-nian, no São Tomé, era São Tomé, Cabo Verde mai tanggal 16, tanggal 17 iha delegasaun Portugal, tanggal 18 mós iha tan delegasaun balu husi Áfrika ne'e, husi. Ne'ebé, entre tanggal, tem, tanggal 15 ba Guiné-Bissau nian. Até berarti 15, 16, 17, 18, delegasaun sira tama iha. Delegasaun rua aban atu mai seidauk konfirma. Seidauk konfirma, seidauk konfirma. Tanba sira-nia bilhete seidauk konfirma. Exelénsia, karik sekuénsia iha aeroportu ne'e, karik ita presiza mós aproxima dansa tradisionál ruma. Lae, tanba ita-boot sira haree, ita-boot ita-nia aeroportu ne'e, espasu mós limitadu. Maibé ita esforsu maksimál iha ne'ebá, para depois sira tuur mai ne'e, sei atendimentu, ita-nia kondisoens, protokolu sira hotu. Karik ne'ebé sira atu sai, hatene uitoan, depois karik sira ne'ebé sai para tuur sira ba otél, i hotu. Portantu, la iha preparasaun espesiál aeroportu, mas preparasaun protokolár preparadu iha aeroportu. Obrigadu barak. Portantu, delegasaun sira-ne'e sei mai partisipa iha Jogu Internasionál CPLP, ne'ebé sei akontese iha loron 19 to'o loron 27 fulan Jullu tinan ne'e, no Timor-Leste mak sai uma-na'in. No eventu ida-ne'e importante tebes atu halo ligasaun entre juventude lusófona, no mós fó espasu ba relasaun amizade no kooperasaun multilaterál. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.